Цо-цо зугьдалъул бицунел тӀахьаз рехсон буго, цо къоялъ бусурбабазул халифа, жиндаса Аллагь разилъаяв ГӀумар ибн ГӀабдул-ГӀазиз, мажгиталъув вилълъунго дила, гьенив бецӀаб бакӀалда вегун кьижун вукӀарав цо бусурманав чиясул хӀетӀе мерхьун ккола гьасдасха. Цинги ворчӀарго, ццинги бахъун, гъос гьикъулила: «ХӀамайищ, вац, мунин?» – абунха гьедагӀанги кьижаралъус ворчӀун ццинги бахъун. Гьанже гьаб нилъер Дагъистаналда билълъараб, гӀадамаз гьоркьоб араб тӀабигӀат, гӀамал-хасияталда рекъон, гьаб ватара атла кьагӀун яги хвалчен кьагӀун мукӀ бетӀер къотӀизе, яги ханжар чӀван вукӀа, яги малацан вукӀа, мерхьин ккеланха ГӀумарица гъо, радияллагьу гӀангьу. ГӀумарица абунил цинги гъосда: «Валлагь, гурин», – абунха, «хӀама гурил жив ГӀумар вугила». Яни чиясул ццин бахъун вуго, ГӀумарица абулеб буго: «Валлагь, дил гье дуца абул хӀама гурил, вац, жив ГӀумар вугил жив». СубхӀаналлагь, гьале, вацал, адаб, гьале, вацал, ахлакъ, гьале, вацал, яхӀ, гьале, вацал, бихьинлъи бихьизабул къагӀида. Инсанасул тӀабигӀаталъ буго хехго ццин бахъин. Ццин бахъараб мехалъ цо рагӀи абун уна яги цо ракӀалда гьечӀеб пиша гьабула. Нилъер нилъерго диналъул вацасул ццин бахъун бихьани, те Аллагьасе гӀололъун, диналъул вацал, кӀалъачӀун. Те, диналъул вацал, хадубккун гьев чиясул ццин гӀодобе буссун, хадуб нахъ кӀалъазе гьесулгун хабар бицин. Ццин гӀодобе буссараб мехалъ бегьулелъидал, ахӀизеги ахӀун кӀалъазе. Гьеб мехалъ гьесул ццин бахъараб мехалъ абураб рагӀиялда ракӀги гурхӀула, гьабураб пишаялдасги гьев нечола, пашманлъула. Гьединаб куцалда нилъеца гьабулеб бугони, рокьахинлъи цӀикӀкӀин, вацлъи щулалъи гурони букӀунаро нилъеда гьоркьоб.